Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 19 tarík Julai 2021, cómbar. Arkan Times or mazé añár fúañti añárar bái Sóu Tumu asé, añára íba loiyóre aijja kessú hotá hoiyúm. Ze hotá niki onora dekódde añár background or mazé uggúa logo, zibar mazé nisottú leká asé Ong Ong Sitwe buli hoiyóre. Ziba uggúa Twitter or background íbar de asé, ziba niki Ong Ong Sitwe buli hoó, íba yó estemal goittó de Twitter or uggúa background or picture. Onora añára Rohingya koum perecanir mazé así, ze perecanir mazé yar age accílam, ere fottí uggúa maincé ze zeddúr faijjé eddúr ham ókkol gorédde asé, kessú manúic ókkole nizore nize duniyar muntu deháiyore ham gorédde asé, ar hodún manúic sirif Allaré razi goríbolla ar nizor koumoré keéngorí torokkit loi zai faribó, yiánor mazé ham gorédde héilla uggúa cóks, ze cóks niki añárar bútore uggúa bicí uggúa kimoti accíl, ziba niki añáralla buli ground ottu tákiyore Rohingya koumor hálotor uore zeddúr faijjé eddúr Rohingya koum loi fúañti, Rohingya koumor ham goróiya ókkolor fúañti milaiyore, ar oinno oinno dec bidecor manúic ókkol ziíne niki Rohingyar mamalare support goríyore, Rohingyar case ore mumikká loi zaibar kucíc gorédde, héilla héilla manúic ókkol loiyore. Ar uggúa héilla cóks ziba niki duniyaittú añárattú bidai loiyore giyé goi Allar hañsé, ze din ókkol niki Zulhijjar cúrur mazé, ze din ókkolor mazé niki fozilot ókkol asé, héilla gotá héilla añárattú bidai loi giyé goi. Allaye híbare Jannatul Ferdausul Alar mazé zaga dibolla buli añára onora beggúne hámica duar mazé yad goijjúm. Kiyólla añárar bútore uggúa bicí kimoti manúic accíl, ziba niki añáralla buli bicí ham goijjé, bicí zeddúr fare eddúr ham ókkol gorí giyé de, sirif fisóttu táki nizore nize show no gorí, nizore nize no deháiyore. Aijja aró Arfator din, ziba niki hojor ruknor din, ze dinor mazé niki Allaye hoiyé manúic ókkol zuzukottú uddár gorí jonnotor mazé dibó, aró héilla ze din íbar mazé ebadot ókkol bicí goríbou, Allaye híinore bicí gorí goríyore de asé, double gorí gorí, aró bicí, yáni házar guna barái di, lak guna barái diyore kobul gorí loibó. Aró ki hoiyé, ek bosóror mazé 365 dinor mazé afzol din, ebadot goríbar din honnúa hoilé Arfator din íba, ze dinor mazé niki añára aijja hotá hoiríba. Íbar mazé ze manúic ókkole dua durus ókkol magibó, zibare Allaye kobul goríbou, híbar fisali ek bosóror guná, ar muúntu aiyér de ek bosóror guná maf goríbou buli hoiyé, moloi ulama ókkole hádis ókkol fori fori añárare hoódde, añára fúinni de, héilla mutafek onora hañsé hoó zar, onora añára zedukkún niki añára Rohingya zati óite ar Musolman koum duniyaittú añárare bidai gorí diyére, ofat gorí giyé goi, añárattúno za foribó de zaga híinor mazé ítara foóñiccé goi, hé zaga híinor mazé foóñiccé de Rohingya zati óite ar Musolman ókkol hás gorí yad goríba añárar bái Ong Ong Sitwe, ziba niki uggúa Moulana sáb accíl, zibar babote añára kessú zainto saiyúm, híbar kessú nosiyot, osiyot nama ókkol, híbaye yad goijjíl de, híbaye hoóil de, híbaye ham ókkol goijjíl de, inor babote añárar bái Sóu Tumu loiyóre aijja onorar fúañti así. Híbar security reason loiyóre híba nize baze picture loiyóre no aiyér, kiyólla already ede Bormar mazé hoi faro onora, ziín niki añárar koumor honó ekkán mamalar mazé ham goijjé de ítarare, zettú fare ítarare arrest gorí fele, aró no fare de óite gele ítarar egana gucthí, baf, bái, berador, ze honó uggúa tuaiyóre éilla goré. Añí bicí izzot ehtaramor sáte añárar bái Sóu Tumure welcome gorír Arkan Times or mazé. Añí Jafar Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji Jafar bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Bicí cúkuriya, añáre aijja one time diyó, añáre yiánor mazé, mani, invite goijjé de yiánolla buli ere uggúa program. Toi zindigir mazé ella, ibá añár first time ella añí mani, hoi de haidiriya ella, Zoom mazé, mani Rohingya lla buli ere, Rohingya báindottu kessú information in zanon sa, ar boin zamai, Ong Ong Sitwe. Ji. Ibá ki ki goijjé, inor babote añí kessú, ibá honnúa, ibá ki manúic, hon manúic, ibá hon zagar, ibá añáralla ki goijjé, mashallah, beggúne zane, ibá ki goijjé de yián. Toi kessú detail añí hoi dai. Ibá óilde edda hoti, ibá óilde Aikkafor Ong Mingala, zenna niki town mazé asé, bicí maincé sine Ong Mingalar, Molwi Jalaluddinor, Molwi sáb Jalaluddinor fua. Ji. Edda hoti Molwi sáb, ibá Molwi Kasim buli hoó ibar nam. Ji. Ibar real nam óilde Molwi Kasim, ar edda hoti Toting, buijjó? Toi ibá 88 student zetará niki Mingku nine tará asé, e time loi tiyóre fight diya gorédde, guliya háiye e time mazé. Ji. Toi yá loi tiyóre mani, democracy lla buli yá de, Rohingya lla issue lla no, democratic yá lla buli goijjé de e time loi tiyóre. Toi ehón ibá entehal ói giyói, ibá entehal ói giyói, entehal ói baade, ibar fúañti honta giyói beggún añí gottí gottí hoi aiyí. Toi ekka gori time beci óile maf sai, báindetti, ekka lamba óile ekka gori fúni dile gom óibo. Toi ibá ham hondúr cúru goijjé óile Rohingya lla, ze time niki 2012 June macor mazé ze time niki Aikkafor mazé Doktor Ei Mongor party loi ere hókumot, Thein Sein or hókumot accíl, e thaimor mazé giya gorér, Arkan mazé Rohingya ókkolore mari féla giya gorér. E thaimor mazé añí ere online or mazé, e thaimor añárattú ere WeChat to no accíl. Aijja mazé maincótti internet use gorí no faitto thaimor mazé. To añí e thaimor mazé call gorí ere, maincótti internet nai, call gorí ere interview goijjílam, e thaimor mazé ere yar halot fusár loi. Yar baade ibare zon añí no dille óile no óibo, ibe ki goitto, añáre file ókkol de feçaito, clip ókkol de feçaito, ibe keén gorí ere de feçaito, Allahu alam, de feçai baade añáre ibar nam loi, nam loi bodoli bodoli de feçaito. De feçai baade inere añí ere giya asé de, uggwá foñjja asé, foñjja ibare hoiyére, translate gorí ere endilla UN ore de feçai. E thaimor mazé same to same, Ko Htun Khin bái UK r, Ko Htun Khin bái de feçai 2012. Toi baade ibe beci, e thaimor mazé beci sensitive time, hókumote mani tuwatte endilla time, endilla information ban bika foñsá no fare de thaimor mazé ibe añáre file bout de feçai. Añí forward gorí di bái endilla. Toi baade añí ibare hoité endilla no, ekkán goró, añí tuáñlla Twitter kúli diyum hoiyére, Twitter or mazé ibare join gorí di, ya, Twitter join óiye de July mac or mazé ibare añí Twitter hissá kúli di, inti dai, kúli baade añí Twitter or mazé aijja goi. Twitter ot zodi no aile, ground or mazé ki óiye de yián, asól main platform óiye de, share goitto mone Twitter, añí hoiyére ibare Twitter account kúli di, July 2012 or mazé ibare Twitter ot kúli diyére iba non-stop tweet gorí aicce. 6 tarík fane hoile ere last 4 din onora dekiba iba entehal óibar 2 din agottí iba ye duniyare zanaiye, Borma hókumote hondilla gorí mani mari fela diye anore. Toi one yián mazé hoto mone de ibatti, toi ere biyaram hode corona biyaram zenno ni Delta asé, hókumote elan goijjil 15 tarikor mazé, gelde macor 15 tarikor mazé. So, Borma mazé Delta virus mani faiye hoiyére elan goijje. Toi Borma hókumot hondilla zalem hókumot de yián duniyar mazé ar mesal dibolla nai. Manúic saádde, Borma hókumote saádde, manúic bekkún furai zagói. Manúic zeto furai fare, eto itara hátiyar sára, honó ekkán giya sára, covid, ei coronare giya gorí ere, mani tara fura, mani fura fela yián kucíc mazé jari asé. Toi e thaimor mazé gura India mazé giyói, India mazé ói baade lockdown no gore, kessú no gore, virus cíñça cíñça ói giyói. Mani agura ói giyói. Toi manúic añárar baár decót dikká no, gór gura gura family loi táke de gór giya. Toi virus mani ezon to ezon faraite beci asan. Toi yián mazé añí ibar location olla buli ere ibar egana guccí, ar egana guccí asé de itar olla buli ere mani añí mani kessú information ore clear gorí hoi no faijjum. Kiyólla, ibare, iba uggwá de manúic non-stop ham gorí de yián olla ibar in watch mazé asé yián olla buli ere añí ibar family re, ar ibar family re, ar ibar mani hótara no fán, ar safety re, mani añí information saiyóre hoiyum, añí kúliyóre share gorí no faijjum onorare. Toi ibar boyos óiye de 53 bosór, ibar edda hottí moulovi sáb, edda hottí moulovi sáb, edda hottí master historian. Iba history major loiyóre master goijje, ei master Rangoon ottú degree loi baade, toi edda hottí moulovi sáb. Toi fua ibattú tinzon asé, uggwá morotfua, duwá ser fua. Toi fua dhoóñr uggwá 16 bosór. Toi iba zeton mamala 2012, e Twitter or mazé zeton lami giyói iba zina no táke, 2013, 2014, 15 or mazé non-stop tweet goijjé de. Long tweet, long tweet hoó de iba, añí de hoi no fari ibare zeton Twitter di, iba giya fai iban, bol fai iban. Engori tweet goitte, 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 goitte long tweet, long tweet hoó de beci gori goijjé de iba. Iba añí note gorí di iba long tweet, gura 2013 lóti cúru gorí ere 2021 fán, 242 long tweet man goijjé iba. Non-stop. Foila cúru long tweet óiye de Mondur mazé manúic ókkolore toziyat dinor babote iba information share goijjé. Toi yián baade iba Twitter faibar agottí iba arekka ham goijjé fúañti fúañti, uggwá salim.com hoiyére, salim-news.com hoiyére uggwá website, iba añí yó fisito hoi faijjí de, iba ye ibar mazé ere, iba ye lekíre Gmail ore foóñsaito, hóbor ókkolore, foóñsai baade iba ye Salim News mazé ibar article ókkol some ere publish goitto. E time mazé ibar website giya no. Toi beci sa RNDP ye hondilla gorí attack goijjé, inor babote information share goijjé, ar Mog loiyóre keéngori negotiate giya gorí tái faribo. Yiánore iye article somewhere furaiya iye Salim News mazé. Toi baade añí de no óibo, tahále iba hoó de ki añáttu ekkán beci azu, hoó de Momong, ar Momong dhako. Hoó de añáttu ekkán beci azu, ar uggwá website banai de sana hoi. Toi añí de professionalism ya professional óibolla, añí incállah añí gorí diyum. Añí hoiyére añí ibare 2016 mazé ibare website banai di. Website banai di baade ibatte aró ham zutu giyói, ham mani daily article ókkol tuli farer, article ókkol lekíyore ere añí tuli di farer. Toi beci sa website banai di baade, Jafor bái, oneyo hoi faro, 2016 mazé zendilla mamala solle, e time mazé añára discuss goijjí de, toi ze mamala ókkol soler, ín beggún non-stop daily ba hóbor tulli. Te íba añáre information íba beggún WhatsApp through ar Gmail through añáre share goittó. Añí íbar safety lla buli íbar añí website ore íbare use goittó no di, íbare time giya goittó no di, íbar gín beggún añí tuli ditam. Kiyólla añí main, íballa añí main concern óiye de íbar security lla buli ere. Kiyólla Bormar ere beci asan. Toi giya goitte, toi yíanolla buli ere, íbar Twitter gó accíl, ar gín beggún íba estemal, mani, hóbor de felaito, añí ere hóbor ekkán de felaile mottor hóbor yían loi, bouncing loi ere, title loi ere, ki loi ere, háribo de photo tuwai ere, raite raite ze, dine dine 24 hour bútore tuli ditam. Beci gorom time accíl de 2016, 2017 mazé beci gorom time, e time mazé one hoi faro. Añí no faille onore hoitam, eka gori tuñí tuli do, tuáñra hoitam, moto magitam, time loi ere giya gori no faille. Toi endilla time, gorom time mazé to íba, uba non stop mani zeddur zainne zedun giya gori faijje íba share duniyare zanai. Zanai baade ere ya baade yó íba ye añáre hodún bútore ham goijje. Íba óiye de ó da moulovi sáb no, edda hoti mastor ó. Edda hoti íba mastor ó, íba giya educator. Toi íba ye ere slideshare.net or mazé beci beci slide ókkol tulil presentation óiye. Endilla auto stream mazé yó íba ye slide ókkol tulil, añí inshallah ar Facebook ot añí share goijjum ekkán ekkán. Yián baade yó Rohingya genocide or babote beci beci kitab ókkol leikké, kitab ín academia mazé giya mazé tuli diye. Toi latest zeno asé, íba yó añí inshallah share goijjum. Toi YouTube mazé ki goijjé hoile, YouTube mazé íba tinnúa channel kúlile kumadi. Uggwá bade uggwá, uggwá bade uggwá kúlile. Beci YouTube mazé ham goijjé de uggwá alok. Rohingya language loi ere, mani, añárar bái endere, no, añárar generation aiyé de tarare kengori ere English cíkai faribo, English, ar dini, Islamic, ar science, inere Rohingya language loi ere íba ye giya cíkai, giya goijjé video ókkol beci upload gori de, 17 bora asé video. Te baade amar to ar uggwá on hoiyere, iye, zeno niki giya educational channel asé, íbar nam óilde Meita Nyinchen hoiyere. Inshallah, an gori íba ekkán ekkán beggún tuli diyé, koumolla faida óibo, ei faida ín ar bonai hóbor fóñsibo. Toi ar uggwá zeno niki on siti ho, íba beci sa, íba omingla accíl diya, aika accíl diya, toror fanna íba foijjé íba. E Pali zariya, ín foijjé, ín foijjé de talla buli ere, íba ye toror fanna inor babote zane de, Buddhist fanna zane de talla buli ere, íba toror beci follow goitto. E toror ókkol ki gore, ki no gore, activity, especially añárar Sitagu, giya Ma Ba Tha, Wiratu, itarar beci giya goitto, itarare deeply íba follow goitto, giya goitto de, itara hore hore ki gore, itara activity ókkol niti focus goitto. Diyan cis íba, tinnan cis focus goitto, ek military, ek Ma Ba Tha, tin nombor mazé Mogor giya ókkol, Doctor Imon tara party. Mogor bútore hono beggún hóraf de no, gom asé. Dok gom tara dok hóraf. Toi ín babote íba ye beci ekta lamba thaim loiyum. Toi íba ye ín article ókkol lekile, añí íbar safety lla buli, íbar Facebook logo banai, fúañti fúañti íbar on safety logo zeno asé íba banai. Banai baade website banai baade website gori gori baade beggún Facebook page, English uggwá alok kúlli, Burmese uggwá alok kúlli. Website fúañti fúañti añí beggún ói zagói, Instagram ó kúlli, fise ham no gori. Toi no fare, zone gori no fare, ó toi íba ye zeddur faide hoto, zeddur fare zeddur gor. Añáttu hono like no lage, añáttu hono follow no lage. Añár hóbor gín añí like no sair, follow aró no sair, añí sair de añár hóbor gín duniyaiye zanok. Íba ye. Añáre yián, íba ye hoi baade. Toi añí íba ye WhatsApp mazé zedún communicate goijjé, íba beggún asé. Íba ye zin zin hoiye. Ar íba to ar ekkán beci dhoóñr ham goijjé de, íba ye giya mazé 2016 mazé félaiya, Doctor Parvin Harune añáre Germany te ekkán cis hoiye. Hóde Ziyad bái, añáre Musolman hóde Arkanor mazé, añáre Bormar bútore hóde, uggwá manúic basa forer, Arura water lla buli ere. Toi añí hoiyére añí de, añí íba ye añáre beci korib, añár boni ba beci, beci añárar loi ere bout ham goijjé. Yián ei Arura water babote hobar agotti añára uggwá medical project goijjí, one hoi faro. One yó asé fúañti beci mot thiañ foicá modot goijjé de, onor fúañti ókkol loi ere, añára hodún ham goijjí 2 bosóror bútore. Honodin honikkare ín publicly añí share no gori. Kiyólla añára óde ham goijjí na, añára Allattú faibálla buli goijjí de, public ore daháibálla no. Niti añára yiánore publicly share gori, mani sowab homi zaibo yián no sair. Yiánolla buli ere añára MS Anwar bái usong gori ere, inti on sitting, íba ye, añárar mocuwara diye, añára tuáñr loi mocuwara gori ere, Hasan bái, tuñí asó, Hasan bái asó, mocuwara gori añára hamman goijjí 2 bosór añára kamiyab óiyi. Ói baade beci manúic ela goijjí, beci manúic ela goijjí. Toi doctor group banai, inti bekkún íbar advice asé ere, íbar ki asé, íbar mehnot asé. Kiyólla ground mazé asé de hísabe, añáttu hono ekkán fusár óile hal loi ere goille gom óibo, íba ye mocuwara gori ar íbar ekkán bála asé de, íba Miyaú, Mimbia, Chokto, e zaga mazé íbar manúic beci asé. Íbar 2013-14 mazé zetón ham gore non stop íkkar mazé, íkkar manúic ókkol beci íbare nitti daily, daily call gori hóbor dito. Toi hóbor diyére íba ire loi tweet goitto. Te yíanor mazé medical or mazé íba zettún advice de fon loi gor, gorí baade hóde hóde doctor mazé fon lo, Mimja mazé tará lo. Te yían hoi íbar advice loi, MS Anwar bái, Doctor Parvin Harun, Doctor Lajo, Doctor Anita, aró doctor ókkol asé, beggún mili project íba goijjí, gorí baade, yían honikkáre publicly honikkáre share no gorí, May You Eat for Humanity hoiyére añára goijjílam de, giya medical health care íba eriya. Íba baade 2016 or mazé fala mor kéyalor mazé ati date exactly mone no forer. Añár boin Doctor Parvin Harun íba hóde Ziyad bái, hóde Arkanottú hóde uggwá manúic lager, Arura ward olla buli añára nominate giya goríbolla. Accá, noile añí ekka gorí añára sobor goró, añí ottú fusá loi sai. Kiyólla ground or mazé asé, háre giya óile, e time mazé Mastor Anwar sáb asé, ere Bormar bútore hoi dibo, Arkan buli nam no dóre, Bormar bútore hoiye, ar specially Arkanor bútore hoiye. Te hoiyére, íba foila cúrut hoóde añára Ong báiyore baicúm, nominate mazé, añár din, añí yes or no, añí hoi no faijjum, añáre ekka time do, añí Ong ottú fusá loi sai. Toi añí añár boin zamai íbare fusá loite, añí de bodda, endilla Doctor Parvin Harune endilla hoór, añáre íbaye hoóde añáre, hoóde, "Momo, añí no, añí kessú no gorí, añí kessú no gorí koumolla." Añáre hoóde, ham goijjé de mani, manúic asé, íba óilde Cini Colong, íbare giya gor, Cini Colong ore, kiyólla Cini Colong sábe añár bafor fuañijja. Toi íbaye, mani giya hofan, íbare ba, hoóde bas íbare giya gor, íbare select goitte hoó, íbare, íbar nam dite hoó. Eén hoiyére añí Parvin, Doctor Parvinore hoiyí, añár boinore hoiyí, añár boine hoóde tóile enle íbar babote tuli do eén hoiyí. Foila bosór tuli diye no, second time mazé falla. Toi fúañti fúañti bomi nai buli hoóre giya Malaysia mazé añárar, Cini Colong sábor fua íbar loiyére communicate gorí baade, alhamdulillah, íba yó success óiye, ek bosór baade íbar fua ye follow up goijjé. Yían ói giyói 2016 mazé. Ói zai baade, yían ói giyói, yían ói zai baade yían ekka dhoóñr kamiyabi Rohingyalla buliyére. Yían ekka beci dhoóñr kamiyabi. Yían baade yó Canada mazé añárar, Cini Colong sábore, mani, Canadar giyar museum giya mazé, foto tulibálla buli yá yó, mani, Anwar Arkani bái Canada ttu íba yá añáre fusá loi. Toi yían ó, óiye, alhamdulillah. Toi añí hoito saidde, añí zedún ham gorí ehóno añí uggwá middle supporter hísafe ham goijjí dibo. Kiyólla íba zaga mazé zodi añára, íba añára egana buli añí íbare support gorí no. Kiyólla uggwá manúic buza foribo, uggwá manúic ground ottú source loiyére, teacher mani hóbor tulon, hóbor tulon, yían dhoóñr risk ham. Ar hóbor hoóde yían non stop íba tulat asé de, íbar eilla Twitter mazé, ekkale Twitter or giya accíl íba. Ar onora egana buli ere accá yían hoito no, íbar ham, incállah, yá aró bec dekí aibo maincé, kiyólla manúic uggwá bole mori zai baade maincé añárar ekkán giya asé, tuwa di íbar value re furai zai baade, íbar di íba ki goijjé de yían. Toi yían olla buli ere, yían olla buli ere íbar, incállah share gorí accúm. Toi ehón giya hoisé de ere, íba ye, toi ehón biyaram keéngori óiye, toi Allar hukum asé, yían, toi biyaram mazé ere covid de onora dekó de endilla Bormar mazé beci manúic beci morer. Musolman, ar e hafta, e macor bútore zedún manúic moijje beggún like Sheikh mani boro boro giya ókkol moijje de. Toi yían olla buli ere ar ekkán, mani, yían share goitto mone de íba, íba añáre 14 tarikor mazé last voice message diye, añí last voice message íbare onorare kúli ere fúnair, onora Bormar halot hondilla íba oxygen loiyére hondilla struggle goijjé de yían onora fúni sai fariba. Ji. Mama, dua goribi de, ehón kiyamot, kiyamot. Ere oxygen olla manúic asé, mana ki to Allar rahmot ar bái, gari sola de mar bái guro goma chille na. Te saiyar ere larai gori, ni gori military oxygen besi de itare mare, oxygen dugure de itare dore, besi zala zalar. Toi, Allar rahmot. Ya, aijja bina tan gori ere oxygen besi fori, kono serti bocche, ar kana hoito buli ere besi mushkil gori de. Allar rahmot accíl iyat asé, kana gori buli accíl. Iba July macor 14 tarikor mazé. Ji. 14 tarikor mazé. Health care no goríyere héri yó nizor koumolla buli hodún de asé sinta bábona goríyere tuáñr hañsé zanaiyé de asé ki ki hálot ókkol soler de hín. Añárar fúnaiya bái, cúkuriya tuáñr beci. Añí tura goríyere ibar babute zodi hotá hoité gile, muúntu aiyédde takriban aijja tuloti ek bosór fán zodi, 365 din zodi hoói ibar babute, complete no óibo. Añár loi ere héddur uggwá hamdorod accíl, aró héddur asé, añáráre beci help ókkol goijjé, bútottu tákiyére, aró héilla bout kessú ókkol ibattu knowledge ókkol añáráre beci diyé de asé. Aró ekkán hotá hoiyum, añárar fúañti, Arkan Times somaziyó, híbar takriban 60 foijjonto video asé, añára, link de asé, link ókkol zin niki, añárar bái Sotu Moiye de asé, zin dibo, inor link ókkol onoráre description or mazé diyum, Ar híba yá, mane ki, Learning English in Rohingya Language. Rohingya zuban, English ot asé, Rohingya zubanot keéngori cíkibo de, héilla kessú video ókkol, koumolla buli banail de hín de asé, añár hañsé share goijjé. Toi añára de asé, hoil ar in de asé, tuli do, ziín mazé niki añárar koume, fuainde koume de asé, faida faibo, héen hoiyére, takriban háitta foijjonto video asé, íba uggwá list alok banaiyi añí, íba onorar hañsé link híyan ori diyum, onora góliyére sai fariba, íbar abas ókkolore fúni fariba. Aró hoito gile, añára beci manúic ókkol, hotá example, photo mazé, video mazé, aái zaigói zeilla niki añáre dekór ehón, añárar bái ziba Sotu Mu buli hoór, íbar de asé onora no dekór, íbar abas fúnor fúnor. Tóile sirif, yani, añára muntu aiccí, hotá hoóir, añárar video re, photo re dekór mani añára ehón hámaká tarattún aró beci gorí zair, ham gorír, héen hoidde no. Toi añárar bái uggwá hotá ehón onora abas fúnor de Sotu Mu ziba niki asé, íbar zodi activity r hotá hoile, aró zodi hamor de asé, añárar Rohingya hamor mazé interest hontú aiccí, héen hóbor dite gile, añárar bái ziba ehón añárar fúañti hotá hoódde, añí íbar beci cúkuriya adai gorí, hoile cúruttu interest ana báiye de koumor mamalar mazé, bolke añárar íba keéngori, yián zodi hóbor, aró fúañti añárar sáti bái en ókkol asé, zodi nam dóra foré de gile, beci ói zaibo goi. Hoilla buli hoile, for example, 2012 mazé añárar koumore hoilla gorí rasta rasta goijjé, bolke faní zaf diyé, manúic ókkol boirot zaf diyé, rasta gáçar mazé hoilla gorí ere de asé, ekka mazé añárar koumore zulum goijjé de, keén keén goijjé de, zeilla dóngco gorí félai, añárar zomin ókkol, añárar koumor de asé, don doulot ókkol, ehón Moge hínor mazé bosobas gorér, ziínor mazé niki bilkul bordac gorá no za, bolke onora deikkó video ókkol, picture ókkol, modeling ókkol, añárar mosjid madrasar mazé, ze mosjid madrasa niki beci furana mosjid madrasa, historical mosjid madrasa ókkol, hínor mazé goli goli ere asé, modeling goribo ne, héen goribo ne, hon goribo ne, in fight gorar mazé beci ham ókkol goijjé giyé, añárar bái, añárar Allah yarhamu ziba niki Ong Situ buli hoi, Moulana sáb, Moulana Kasim sáb híbaye, inor babute hotá beci hoiyum, fise hoiyum, ehón ziyan niki hoito sair yiánore short gorí hóbor dite gile, añárar koum zotó mazé niki céc ói giyé goi, uggwá medical team buli hoi ziba niki añárar bái Sotu Muye onorare hoi fúnaiye, íbar mazé de asé añára kessú ham cúru goijjílam, zibar mazé niki añárar doctors ókkole sáñt diyé, añárar Rohingya bái beradar ókkol, muaijja aijja, hamdorod ókkol sáñt diyére kessú hamor bhumika loi zaiba de asé. Aste aste añárattu e durottu jinto aijja, onorar muntu así, añárar bái ziba niki Sotu Muye hotá hoódde asé. Híbayó Rohingya koumolla buli hom no, alhamdulillah, ze dur farer dur, nizor hamore gorí baade, ódde Rohingya koumolla fisottu tákiyére beci ham ókkol gorér, añárar bái íballa yó torokkilla buli dua goríba, zeilla niki añárar bái Ong Situye, ziba niki añárattu bidai loiyére giyé goi, añáralla buli beci uggwá loss ói giyé goi, añárar koumor mazé, eilla uggwá cúna hírar dola, añára házai félaiyi, Allaye loi giyé goi, añára onorattu no beggúnottu mora foribo. Duniyaittú zaiba de hoboror mazé bout kisimor hisab kitab asé, inottu basi faribálla buli, Allaye jonnotor Firdausul Alamot zaga dibálla buli, hámica onorare ze manúic ókkole niki añárar koumolla fight goijjé de best fighter ókkol, zine niki nizore nize torokki no goríbálla, nizore nize dekawa no goríyere ham ókkol gorí giyé de héilla manúic ókkolólla buli, hámica onora dua mazé yad rakíba. Toi ar híbar de asé babute añárar bái Sotu Muye de asé continue gorí zouk, añí de asé dur mazé céc gorí. Toi one de asé continue goró na. Jafor bái, ére giya, ére military e ya anating bu giya gorí baade, February mazé iye beci issa, ére giyalla buli ére follow up goijjil Mogore. Er babute giya, er babute beci beci article gono gono tulto. Er ya kita lensing hoilla dangerous diyan, ibe last mani hoiyére giyé goi, duniyare zanaiyére giyé goi. Ítara lensing, añáralla hoilla hótara óibo diyan, añáralla mani honti hoilla, military army tore, no, ya, Min Aung Hlaing hukumot tore hoilla dangerous diyan, ítara lensing iba hoide aiyé, bataiyé, hoide aiyé baade, beci samba ókkol, ére tuli diyé. Ene to giya goijje mani face to face, giya mani front mani giya babute, er political babute gura detail ibe ye zanai di giyé. Ar inshallah article in share goijjum. Ar Jafor bái, añí, yalla, añí honodin Rohingya platform honodin hotá no hoito, ar experience nai ó, first time óiye. To añáre beci maincé inshallah sinibo, añí óilde Busidongor zadi, Mastor Amir Ahmod, BA BEd. Añár baf Busidong school, high school or mastor. Ji. Toi babaye Arkan mazé, Mondu baade oinno zaga, Yatidong, Chowto, beggúlar mazé ére issa, baba hukumotor sori goijje. Ji. Toi ehón kella añí, amar to, añí ede arekkán hotá ki gorí short gorí hoito sai. Ede añárar fisottu zin niki background mazé añí de asé share gorí de kessú asé ya, inde asé añárar bái Ong Situ de asé, onora dekó diya. hottú tweet ókkol goijjé de, ar de asé, añárar bái English or last article ibá. Ókkol gorédde asé de, inor de asé, onora kissú ciz ókkolore dekí faribálla buli diya zar, toi one de asé, onora hotáre continue gorí zon, añí kiyólla background or babote ki hoibo? Ki, toi Ong kiyólla eddur óiye hoilé, Ong or background hoilé añí bout hoi félai, toi añí ar baittar mazé ar introduction añí hoi félai. Oro baba, añár baf, Arkanor mazé, especially Aikya Maziriya, Foktoli Madrasa buli hoó. Nallen to añí yá sini dual education system school ekkán goijjil. Arkanor mazé ekkalin accíl de Mok hotá hoilé guná óibo. Ji. Mok hotá hoilé guná óibo, hoilé uggwá time accíl. Ji. Baba ye yíanolla buli ere, Dhahoti zodi moulovi sáb hoilé, ar Dhahoti daktor ówa foribo. Ji. Dual system ówa foribo. Yá moulovi sáb uggwá ye Borma hotá no zane, Bomu uggwá aiyér, hono zon aiyér, Borma hotá no zane, yíanor mazé beci giya óil. Toi yíanolla buli ere baba ye Aikya or Foktoli Madrasa, baba tar school ore ere, mani biya ói bade Aikya Foktoli Madrasa, yían madrasa, zena niki, yían school asé, dual education system asé, yíanor mazé baba ye 10 bosór uore ere fonda, yá principal hísabe, mani etim fuaindore saigi. Toi yíanore ar moulovi Aziz sáb, Kasim sáb, ar boin zamaiye inspire giyam ki óiye, ar baba ham goijjé de inor dekí ere. Toi video ino asé, ibar YouTube mazé asé, ar baba fonda gorai de inor YouTube yate. In bosór hotá hoite, back 19, mani 91, 92 or hotá hoite ya. Toi aijja baba cágirid ókkol, ei fuain in ehón camp or mazé, Aikya or mazé, beggún zonfoti, zonfoti, uggwá uggwá leader, uggwá uggwá mastor, giya, team leader boni giyói. Mashallah. Kotun international mazé, kotun kimba tará hoi fare beci. Toi yián óilde añár bafor, añár kiyólla añáre sinibo, mastor Amir Ahmod hoilé beci maincé sinibo. Ji. Toi añár boin zamai añáre hoito de añí tar bafore sair, añí mani añí giyói de. Enor de añár boinore diyé de, tumi beci gorí yián bútore no hon sa, to kuli ore hoite, añár bafe, añár boin, moulovi Kasim sábore hoó de ki, tor endilla fua Arkanor mazé nai, ji, tor añí zer fua mana diyum, hoire mana diyé direct. Mashallah, sunam to no dore. Mashallah, mashallah. Wallah sunam no dore. Kiyólla añár baba, hoó de babaye, baba strictly follow gore ar elomore dam diyé de. Ó tor endilla híra fua Arkanor mazé nai, en hoire, añár boin añár góror mazé cúndor fua, ibar de félai. Mashallah. En hoire no, to tora gori suna dori, er ibe kúci gori suna dori. Toi yián mazé añára alhamdulillah, añí ibare añára boin, ere maincé fusár lo hodune, hode ei, Borma hotá mazé aku hoi kal lagor, mani bái hoi kal lagor. Ji. Iba añár to boin zamai na, boin zamai tor uore bái. Ji. Beci kiyólla añár baf mori giyói Mokka mazé 2012 mazé mori bade, entehal ói bade, añára buli murubbi góror mazé, añára Mitazur mazé, añára family mazé murubbi óiye de, añár boin zamai iba. Añára hono kessú óile ba, entehal afos hono kessú óile iba share gore, ótolla añárar bella, añára murubbi, ótolla bor bái mani. Ji. Ibar loi añí, ibar loi en attachment ói giyé de, añí daily, hono din ko din nai de, añáre iba message no de diyan. Ji. Tuáñre hoi dile eba, last hotá, last, tuáñre añí voice diba last 14 tarik July. Iba, ji, entehal óiye de hailla. Tuáñ iba, ya bade ar hotá hoi no fare. Ji. 16 tarik, July, 16 tarikor mazé añí imo loi video hotá hoi, ibar mazé añí handirar, añí beci handirar, bordac no óirar. Ji. Añáre hode, añáre ecára gori galore hode, no matis, no handis. Ji. Uore oluk gori haiye. Ji. Uore oluk gori Allahu Akbar, Allah direct, ibar beggún uore leká asé, hoire. Edur hoire, ji, ji, iyan sai faijji. Toi bade, ere oxygen la honlar giya óiye de añí biye hoide haiye oxygen. Oxygen no fade manúic mori zar goi de. Ji. Oxygen no fade manúic mori zar goi de, maincé to hóbor deker. Ji. Oxygen la beci duk giyé goi, Facebook mazé ate elan gora buijje, elan gori bade, esone bái goi modot goijje. Ji. Ibe ye, ibar mare basai falla buli, ibar mati óiye biyaram, ibar mare agotti foros, mare agotti basai falla, mare oxygen di bade, fua ye, ye, estemal óiye. Mashallah, honlar. Ji bái, Allar hukum eri anekkán. Oi, iyan bade iba, inshallah, jonnoti bái. Arekkán iba to iyan to bala de, iba honodin tahajjud nomaz sára iba giyan no gore, no buze. Mashallah. Hámaká tahajjud nomaz, honodin iba tahajjud, ibar giya deki ere, añí mani, añí to Allah, añí lekin mehnot gori fare de añí din. Toi, añí bafi, añí tar kunzon ibar Allar ti gabi diye re, kiyólla dini hamore beci ikhlas sáte ham goijji. Honodin añí hoi, añí to bodda tui engori leko, ji, leko de maincé like to no gorer, kiyólla engori lekor, hode like lla gorí to no, ar hode, añí like lla gorí to no. Ji. Ar i, hode añí Allah ti faibolla gorí de. Ji. Kiyamot mazé Allah ti faibolla gorí de, añí hone ar komolla mati de, añí kiyamot mazé Allah ti loim de. Yián lla gorí de, hode honodin iba like lla giya no gore, honodin iba giya no gore. En to asé de ar, video hudun asé, añí share gorile inshallah buzi faribo. Toi, oxygen yián ar boinno cancer biyaram loi 3 bosór óiye. Ji. Cancer biyaram last stage. Toi besara beci perecan, perecan accíl, 3 bosór gura biyaram lor hádde. Toi iba tiyó ehón biyaram asé, positive corona. Ji. Toi aijja, aijja azinna, oxygen fori gel goi. Ji. Toi i hondilla gori dabai gori de, WhatsApp through, monot asé na, añára hondilla dabai goijjilam Arkanor mazé. Ji, ji, ji. Jafar bái, endilla gori dabai gori de. Bái uggwá Malaysia mazé asé doctor. Ji. Ibe WhatsApp ot ibare hoi de ingor, ingor. Ji. Call gori hoi de, inti doctor Parvin Harun añáre cíkai di, itarare ing ho, ibe yo abas di. Toi ya endilla gori WhatsApp through mani hoiyere dabai gori de, endilla halot iba. Ekka dua goijjo, ar boinno, kiyólla tinno masum bacca asé bái. Ji, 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 ji. Tinnúa masum bacca asé buli, incállah, Allah. Ji. Ei, dua goriba incállah. Añí incállah íba zedin goijjí, íba zon ekkán ekkán share goijjum. Toi arekkán hotá táki goi. Ji. Íba ye, añí 2020 mazé añí Rengun gelam. Ji. Rengun zaite ya, íba ye, íbar, ere añí Bormar ere bútore dolo íbare. Íbare hoódde, hóbor tóbor no logor ya, kessú no goror ke bota. Keniye, article no, tui no likíle hon likíbo? Ji. Ar lekóinna asé mogor tuáñttú laga no foribó né, koumor mata no, ya, zari tá foribó to. Ji. Eén hoiyóre íba hoódde no, hoódde añí ekká dua dit, ji. Kuranor tofsir gorí di. Ji. Íba gura Kuranore ek bosóror bútore short time mazé tofsir gorí félaiye Bormís mazé. Ji. Allahu Akbar. Allahu Akbar, mashallah. Raite 3ta baze fán, añí to folo de bugái laguri nokun zari zari hang goille, raite 3ta baze fán leká táke de, leká táke de, íba hono kitab asé? Incállah share goijjum beggún. Lekí dile, lekí dile, íba direct íbar Kuran tofsir añí foilla kitab sábai butaijjí. Ji. Íba ki goijjé, Android or mazé íba tuli di félaiye. Ji. Íba covid or time mazé beci time file, íba mazé ek hotá Android or mazé lenne. Ji. Ar hoódde Android or mazé añí tuli di félaiyi, Apple or mazé no fari, ya iPhone user ola buli no fari, tui añáre gorí dis. Ji. Toi incállah añí yián gorí dim iPhone user ola. Kiyólla añára yián íba hoódde ki, koumolla ham goijjí, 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 ói goi, Allaye dóribo, dini ham añára ki goijjí. Toi yián Allah buli ere, mane ei íba, Kuran íba. Ji, ji. Toi ita se ki, hoilla gorí goijjé de, ekka screenshot dahái diba, screen share gorí di, kiyólla bái ende to mone hoódde gile, zeilla onora dekór, eilla motabek asé. Mane photo re click, photo re click goille dekiba, photo re ere photo asé ne click goro. Ji. Ekkán ekkán slide, in slide, in slide, ji. Ji. Toi íbare ya Apple, iPhone ola use gorí fari fán, ati gorí diya foribo. Ji. Toi íba hoódde ki, íba añára de yián goijjé hoódde, añárattú hoódde Islam, mani añárar zennán niki foros. Ji. Kuran, osol Kuran, Kuranore buzón sa. Ji. Aijja kemor mazé zedún mamala ór, ji, nuan no forer, hodún sotani gorer, ítaralla buli re, beci sa ítarare focus gorí. Arkanor bútore manúic zodi WY hangor di ítarare focus gorí, Kuran íba giya goijjé hoódde. Toi yián beci dhoóñr ekkán short time mazé ham goijjé de behterin ham. Incállah onora Incállah, incállah. Allaye torokki gorouk bái, ze ham ókkol tuñí gorí zor inor mazé, ar dase bái, Siti, Toi Jafar bái, one hoi fariba, ar ki asé hoi fari, raite ki hoi, ya 2 baijje. Ji. Toi ar boin Allah kabri beggúne dua goijjo, kiyólla tin fua masum bacca asé bái, Rengunor mazé hon, Rengunor mazé baf mori zargoi, ma mori zargoi, ji, na, fuain tái zargoi, endilla endilla family furaiya, endilla endilla family furaiya. Toi endilla halotor mazé. Ya nafsi, ya nafsi hoódde, ya nafsi ki goi. Hon hare saibo isar nai, endilla ki goi, hon Rengun. Bái, ene kol, onora to hás gorí, mora ka gorí, hás gorí, Bormalla ka dua goijjo. Ji. Toi añíyo Facebook mazé lekí, ar bái hoi, añí to Arobi zano, Twitter mazé lek, Malik Salmanore moto maf, ji, mani, kessú modot de fán, kiyólla, ehón halot mazé, añára dua gorí faijjum, request gorí faijjum, foóñsibo no foóñsibo, yián Allar hukum. Toi Jafar bái, raite ki goi, one yián, ar ki asé hoi fari, one, sale bái. Ji, ji bái, beci cúkuriya tuáñreyo. Tuñí ze asé, añár suwaric or zoriya time niyalaiyére, añárar muntu kessú, añárar bái, ziba niki añárattu loss óiye giyé goi, Allaye giyé goi, añárattu, añárattu no beggúnottu zaga foribo, honikka basi táki no faijjum. Toi beci óiye de asé, kimoti uggwá manúic Allaye añárattu loi giyé goi, Allaye añárare bout kisimor imtihan ókkol gorer, bolke ehón tuñí hoó fán ibar, de asé gorom mazé ibar, wife tún de asé corona loiyére duk far, ba de asé fuain, tinno sairgwá fuain loiyére, itarar biyaramore cefa dibar lagi dua Allah buli dorhas gora zar, ar hono iye bái beradar ókkol, murubbi ókkol beggúnore, añára eilla eilla manúic ókkol ze maincé niki fura life ore añáralla buli kurbani di faijje, e manúic hínolla añára de asé aijja kessú time, nizor de asé woktottu ibarlla buli suwaric ar ibar kessú yadgiri loiyére, onora muntu bout kisimor hotábatta ókkol hoiyi, sirif ekkán, ziyán niki suwaric onorar hañsé, hás gorí especially añárar torfóttu, yián óilde ki añárar bái ziba niki Moulana Kasim sáb, Allah yarhamuhu wa yaskunuhu fasiha jannatil firdaus al ala. Ziba niki añáralla buli kurbani di giyé goi, inor hasanat ókkol jari, suwab ókkol, isali suwab ókkol ibar hañsé foóñsibálla buli, ibar hámica dekíle, añára yó, dua goijjum, incállah, onorar hañsé yó dualla buli dorhas gorir. Aró héilla Rohingya zatir bútore, musolmanor bútore zedukkún duniyaittú wofat ói giyé goi, in beggúnolla dua dorhas goriba. In beci dhoóñr din, beci boro din, aijjar din ibá. Aró de asé, zedukkún niki biyarimma ókkol asé duniyar mazé, biyarimma beggúnore Allaye cefa dibálla buli, ze uggwá oba biyaram corona virus héntu de asé, convert óiyére Delta mazé fara zar goi. Te Delta virus ibá hono aijjar biyaram no, ibá yó de furan biyaram, mogor de asé ibáttu ehón, ibá stop óiyére corona mazé aiccé. Te ibá mazé ehón convert óiyére ibá uggwá hótara biyaram ódde, ibá mazé manúic ókkol onora dekór, video ókkol, picture ókkol mazé keéngorí dórforai dórforai, te kurusi mazé boi táikke de, duror mazé bori zar goi, eilla eilla halot ókkol foida ói aiccé. Aró Bormar mazé ehónor time mazé zeilla military ana kú gorí félai baade de asé, manúic ókkol hoto, manúic ókkolore mari féler, aró manúic ókkolore maribálla buli bahana ókkol tuadde asé, e korona vairusor Delta biyaram ín loi de asé, manúic ókkol, militari aró mouka faiye banaiye, daktar hánar mazé hoilla gorér, no gorér, yián tará zane, kiyólla tarár andare, tará hono manúic ókkolore zen hen agiyó no goré, zeilla niki ekka mazé, yar age 2012 bade, 2017 mazé, 2016 mazé, zeilla koumi mamala loiyóre de asé, manúic ókkolore daktar hánat gile mottor injekcon ókkol mari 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 félai de, eilla halot ókkol asé. Ehónor thaimor mazé bout kisimor tarár koumore yó maredde asé, aró hás gorí musolman faile ere, ze dece niki Buddhist dormo banaibar ekkán nitara simenkán raikké, fura Bormare de asé, musolman sára, oinno koum sára, sirif Buddhist dormo manaiya banaibar hilla ekkán simenkán, Bormar mazé bout dilla parti ókkol asé, ítara raikké de yián. Toi zaga mazé hoilla óit fare, hoilla no óit fare, hoilla gorí guzara gorí fare. Ekdin zodi cánti tákile, tumi zodi bilionar óile yó, tuáñlla buli one ar de two mazé tuáñr bilionar giri zaibo goi. Ar dekór onora decór presidentor golai félaiye, ze state councilor golai félaiye, bolke tará zati, bolke ziba niki father of nation buli hoile yó, duniyaiye sine de Aung San, ze Aung San ore kengori mari félaiye, e Aung San or ziyore kengori, eilla eilla halot ókkol dekór, ze zagar mazé niki hono ekkán freedom nai, gulamir zindigir mazé gulami zetodin gorí faro, etodin táki fare, gulami no goille mottor de asé gobdarai gorér buli hoi. Furai fele duniyaittú, eilla eilla halot inottú añára basi fari fán, añárar koum ókkol basi fare fán, ar añárar de asé ziyan niki nizor woton asé, wotonor mazé añárare Allah ye arekbar loi zai de fán, tarár dilor mazé hedayot di, ya duniyadari de asé, añárar saidot uthi aiyére, añáralla buli ziyan insaf soler, insaf yanottú añára basi fari fán, yanottú añára zitiyére añára zai fari fán, kiyólla bái ain boinain, duniyar mazé bát, faní, beggín de, hána fina, hórat zakat, zaga honikka no de. Ze zagar mazé niki tuñí, tuáñre zaga diye de gile, tuáñr bosobas goribo, tuñí baade tuáñr nosol ókkol baribo, tuáñr nosol hínottú nosol baribo, yá baade nosol baribo, ítara hínore bafe, age ze 100 bosór baade ki óibo de, ítare zaga dile, eilla bafiyore zade, añárar dil ekdin na dudin na no bafe. Aró incállah muntu tuáñr loiyére, añárar bái Sótu mun loiyére, muntu hotá hoibálla buli, añí de asé incállah mouka ókkol faiyum buli acá gorí. Koumor halot ókkolore, aijja ibá ziba niki especially añára, añárar báiyor moutor hotá, ar ibár kessú yadgiri, ibálla buli dua durud loiyére házir óiyi, sármettú incállah koumor halotor mazé ki gorón saá de, ki gorón no saá de, tuñí uggwá koumor bála buli, bekottu tákiyére activity goródde, uggwá de asé añára diaspora mazé ham goródde, ere bútore de tolla buli, incállah, añára de asé sármettú mouka saiyum. Aijja deri yó beci ói zargói, onottú last ki message asé de, onor de asé diyére añára céc gorí félai, acá gorí félai, incállah. Ji, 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 Jafar bái, ere ekkán ciz táki de, añí one ekka gorí link gán kúlo na, giya de félai, link de félai diyan. Ji. Ibár request goijjí de añáre iyan, ibe ki hoi diyan, ekka gorí so hoito mone hoór. To ibá óilde PDF file ibá banai de latest file. Ibár mazé file ibá banai baade añáre hoódde, ji, hoódde, mong, hoódde añí file ibá beci time loi giya goijjí. Ji. Ibá Kuran giya, Kuran tofsir gorí de yá loi fati fati ibá leké de. Ji. We need your help, one kúli faijjó né honi fari, giya file ibá. Ehón kúli, incállah, beci time nai, tuñí continue goró na hotá. Há, ibá file ibá giya loti asé, 331 page loti asé. Ji. Añí Facebook ot share goijjí, share gorí baade ibá ki ki hoiyé de baiththar mazé Bormese lekí di, mogor ibá complete file. Ji. To añára file ibá banai ar hoódde, ibá tuli de fole sutti añára academia mazé tuli wa, academia mazé tuli ar ibá hoódde itara besi háibo, itara ekla besi háir, itara ekla faida faito, koume fok. Kita ibá beci complete mani genocide or babote lekí de Arkanor babote giya, PDF photo lo do, ere one dekiba, one hoto photo dekiba de, añí zindigi no deki. Ji. Historical document ókkol, one, ji, screenshot loi fariba. To, ji, fariba mazé, one kúli fare no huni ari, ere giya gorí do, bon gorí do anti. Giya loi kúlo na ya, ere ati login with Google loi zo. Ji. Login click bar, click goro, mor Google loi zo. Ji, link en asé, añí direct. Ó, añí ki ki rokkan diyan ciz dahá bola. To ibá fariba añára hoódde, ji, ibá joldi tuli de bola. Ji. Tuli di baade hoódde, ibáre hoódde ekka Amazon mazé tuli de. Ji. Amazon mazé tuli di baade besi fare, besi ere hoódde thiañ, zin thiañ uri aibo, in beggún hoódde ere Aikka bor camp mazé luguri fela aijje, tin manjore luguri fela aijje. Allahu Akbar. Ji. Ar eilla hoi, beci duk de kitab one kúli zone, taji baade idun kengori leki faijjo, kengori time di faijjo, ar reference loi ere beci cúndor gorí ere ibá kitab ibá banai de complete gorí ere. Añí Facebook ot, Twitter ot ibár account ot tuli dilam. To yián ibá kitab banai de. To arekkan ibá hospital or gán hotá hoito mone hoile hukumotor hospital mazé zaile ibá morom mazé agos nai. Ji. Public hospital zin asé, añí 100 lak tiya offer goijjí hospital or mazé, bolte no de. Ibár bái asé, bái kucíc goijjé, no fare, kúli no fare. Kiyólla mana goijjé de uá, corona biyaram asé de manúic, biyaram manúic mori zaibo lowa. Ji. Endilla, endilla gorí mana goijjé, to kengori tuñí elaj goró, e manúic morot de beggún góror mazé dabai, góror mazé ere dabai gorí no fare, hospital zai no fare, hono hospital mazé accept no gore, giya gorí no fare, tuñí manúic mori zagói, oxygen, Facebook mazé dekó to, 600, hono 4000 goi, 400 goi, guzor de maincé, kiyam mazé. Toi beggún beci cúndor gorí plan loiyóre manúic fúrai félar de corona r giya gorí. Toi one file kúli faijjó, acá gorí file ekká meherbani gorí tuáñra zotó faro share gorí diyo. Ibá open, zete download gorí faribó. Download goríyore, mani file ekká goríyore share goijjó maximum. Ibá beci mani complete, complete asé. Link ore giya diyum ar description or mazé. Ze hono bái endilla download goitto mone hoile, onora asé download gorí fariba. Baki, inshallah, Allah de asé ar bái ze niki goijjé, inor bodola, inor de asé sowab ókkol, inor isali sowab ókkol beggín Allah dibo, inshallah, isali sowab ókkol foóñsat tákibo, bái zinda Allahr hukum óile. Allah de asé añáráre, tuáñráre beggúnore kobul gorouk, ziyán niki añára ekkán mehénnot gorír, yiánor isali sowab ókkol añárar moronor fore yó añára zodi yad gorí gorí dóite gile añárar murubbi ókkolor, añárar báiyain ókkolor, añárar ham gorí ókkolor, añárálla mehénnot gorí giyé de ítarar. Añárálla buli yó ane wala nosol ókkol zin niki añárar next generation ókkol aibó, híine yó inshallah yad goríbo, híine yó inshallah añárálla buli dua goríbo. Añárattu ekkán ciz beci de asé, añára fissá táki giyói hísabe, añárattu beci kimoti kimoti manúic ókkol duniyaittú añáráre bidai loiyóre fúrai zar bidai asé, mogor de asé, añára hé zaga híinor mazé manúic híinor yad gorílla buli beci bokilai gorí niki, beci kutai gorí niki, yiánore añárattu yad gora foribo. Hámica hár thaimor mazé eilla dhoóñr dhoóñr din ókkol aiyé de, Romzan mac kal, eilla Hójor mac kal, zeilla niki aijja Arafator din, din híinor mazé añára yad goijjum, ítarar mogfiratolla buli, tarare zodi perecanit asé de óite gile, inshallah. Ar de asé, mashallah, íbaye 2019 or mazé íbayer family loi só, íbaye de asé umra yó gorí giyé, alhamdulillah. Allah ye íbar arzure tamannare fura goríyore, sámettú íbar family re Allah ye de asé sobor dibálla buli, ze perecanittú guzara giyé inor mazé, ar de asé sámettú íbar fuain suain ó, eilla koumi muhabbot rakíbar, ítarare Allah ye hedayot dibálla buli, añára beggúne dua goijjum, ar Rohingyar mazé, añárar fuain za foriso, fariso, egana gucthi, añárar koum, ar musolman zati, oinno koum óite beci, ehón beci dukkór mazé, beci perecanit, ar biyarami loiyóre, zibár loiyóre control goitto sa, manúic íba halot inor mazé guzara gorer, meherbani gorí, hoóni bari Allah ye ehón tu ki goijjé, naki military ye de asé, policy gorí, gas tes mari diyére, hono beggúnor hañsé biyaram ókkol supply gorí diyére, yiáno hoóni bari, eilla halot ókkol hé dhantóli fottí zonottú kiyólla laf bazar. 99% manúic ókkol sini de, er bútore beggúne perecani íba loiyóre guzara gorer, antóli dui ek din age guzara, inottú uddár óiye, eilla halotor mazé asé. Te hás gorí ere onor hañsé duar dorhas, beggúne basi táko, ze perecani soler íbattú, bolke añárar uggwá de asé goto fóri yó, ar uggwá mou lage, Saudi Arabor mazé, Abahar mazé tákito, zibár nam niki Nur Alom buli hoó, Hafez sáb, Hafez Nur Alom, ódde mosjidor mazé imam sáb accíl, uggwá doro katta katta manúic, ze manúic niki biccác no óiye, yani, fúrai giyói, duniyaittú giyói, wafat ói giyói, buli. Tóile ekkán example óito gile, Abaha hoó de híyan, añára ere táki de zaga hín loiyóre beci dure, zaga híyanor mazé manúic ítara duwa tinna manúic accíl, añárar koumor bútore. Mootor halot hoilla gorí guzara giyé de, mootor októr mazé keéngorí mara giyé de, keéngorí ere honó ekkán hédmot sára hoilla gorí duniyaittú fúrai giyói. Ei biyaram íbar zoriya sirif manúice hoiyé de ki, hoó de añí uggwá thánda asé, ere gula háiyi, gula uggwá hái baade añáttu ekka kañcí, gaa zor uiththé, eilla hoó mazé giya íbare de asé hospitalot admit gorí félaiye, kessú din, sair fañs din táki baade asé, duniyaittú fúrai giyói. Gaa gai zu bizu ehón moidanor mazé loi zaiyóre de asé dofon gorai di félaiye. Beggúnottú duniyaittú zaga foribo, biyaram íba beci hótornak biyaram, ze biyaramottú niki añára yó basi, arekzonore yó basai, eilla ekkán kucíc hámica rakón, ar perecanir mazé asé de manúic inore zodi yián don, nize perecanittú uddár ói baade arekzonore zodi kiyal rakíballa buli beggúnor hañsé aroz gora zar. Aijja tóile añára bái céc gorí félai, tuáñra beci cúkuriya, beci lamba thaim loiyi, añára mouka faiyi hísabe beci hotá ókkol hoi félaiyi, kessú hotár mazé golot solot faiya de inore onora hañsé maf sair, añára dini báiyor torfóttu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم.